Cek cek. Huria hinaholongan ni Tuhan ta Yesus Kristus asa masuk mahita tu kebaktian di parningotan hasasaur nito di porbadia napaduahon marhitei tapara de maroha do pikirata martang yang nahohom mahita di bagasarwat tabi. Amin. Hurian itu hatta ari las niroha marningot hasasaur nito di purbadia. Namar pungu jala paujak parsauran ni akan naporsea di Tuhan Yesus. Ido nang namadongani dohot mengajari hita. Laho mangulahon lomo niroha ni Tuhani. Terpuji ma Tuhani nau Ragam ni pasu-pasu partong Dios yang benua kijang marhite-hite ton di porbadia. Alani i di bagasan las niroha mahita marsaor mamujibana. Tai dehon ma hata ni Jehovah. Duhut bunga
Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi parbadia na tumapalangit dohot tanoon, amen. Sian Sion si Tuhan ni hinadenggan marsinodang de bata, say narodo de bata, jaladang tagamon hohomi bana, ay songonoddo di dok Jehovah. Use honok kumaaik tu akan nama uas, dot akasunge tu nama hiyang. Use honok kumatututod dikku tu pinopar munuaing, jala pasupasuku tu pinopar musugut. Jehovah do debata, jala ibana manodangi hita. Tabaton hamuma aka pelian pestai sahat rodit aka taduk ni langgatan. Haleluya. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan Yesus, hurok kami mauliate tuho sian nasa rohanami, ala di pojak ho huriam di tanoon, jala ala dohot kami di jauho tusi, saya suruh matod di perbadia tu rohanami, asa tunghu parhatopot kami ho hanguluan nami, asa lohot tuho kami marhite-hite haporsyaon nasitong, jala asa tong huhalasok kami pasangapon guarmu na tarpuji rodi sa leleng nileleng na. Amen. Tangihon hamuma patik ni debata imasian rom bidu walu ayat 14 1-15. Ainasa na tinugihon ni todi ni debata akaido anak ni debata. Aidang na di jalo hamu tod di hatoban asa mangulahi mabiar. Tod di haanakod do di jalo hamu. Mga sahonido pajota abba madok ali amang atong rap mangidugugo mahita tu debata mangulahon na bartu patik nai
Ale Tuhan debata, saya pargugui mahami, mangulahon nau bartupatimi. Amin. Tatopoti madosata martangi yang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan nabadia. Amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom, huhilala hami rikot doa sini roham, disaluhut hami halak perdosa. Alani ido bahen nahu paserep hami diri nami sedariot di jolom, jalahu parhato potami tung najut-jut dohami manibil sian akka dalammu nabadia songon biru-biru nalilu. Sayunang pabali hami sian julum alani dosa nami i, aidang dihalo mohon roham hamatiannya kapar dosa. Alai hamu bau nirohana dolo mon niroham asa mangulu. Sesa masaluhut hagi duhon nami dohot pangalausion nami, marhite-hite pangulu nami nasa sadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahot maasini roham dihami marhite-hite panidangion do tagugur nitod di purbadia. Asa tarapul situtu rohanami majuho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho bahin hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Satokid do hutadi koko, alai papu pungu-pungok kumahomuse marhiti-hiti aka asini roha gudang. Tagad di parpiar ni muruku hutabunihon bohiku satokin maradok poko. Alai marhiti-hiti dengan bahasa saliling-liling na asiakku ho, ninna Jehovah si paluaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Sai puji ma Tuhan ta Yesus Kristus pasal
hata ni debata epistel di parningotan ari hasasaur ni tod di porbadia sadarion, ima natar surat di Kolose bidusada, ayat 15 satu ayat 20 ibana do suman ni debata nasotaridei, na parjulu tubuh sian nasa na tinoppa. Sian ibana do ditompa saluluhutna. Na di bandua ginjang dohotna di tanoon. Na tarida dohotna so taridai. Aka habangsa, aka harajaon, aka gonggongan, aka parwasoon. Saluhutna ido ditoppa marhite-hite ibana. Jala marhapatean tu ibana. Jala di jolo ni saluhutna do ibana, jala saluhutna ido hot di bagasan ibana. Midagani ima huriai ibana do parmulaan nang parjolo tubuh sian aka namate asa ibana parjolo dina saluhutna. Ay ditotuhod debatado, naing mamaringanan di bagasan ibana sadok hagugu nai. Laos marhite sian ibana do padengkano na tu diririna saluhutnai. Nang aka na ditano, nang aka na di banua ginjang, dung dipatupa dame marhite-hite mudar nasian silang. Marhite-hite ibana. Dohot dohamu akan naholang na jolo jala parrohamu sumarhite-hite akaulaun hasahaton. Dipandingan Ibana nuai marhite-hite daging hajamau nai, dinamate ibana lau pajongjohon hamu badia jalas. jalaso hasurahan jalaso sipinaso maradapon ibana. Asal mamian hamu ojak jala hot di bagasan haporsyaon, jala soolo meret sian pakrimon na binegemuna di barita nauli, na binaritahon tu salhut na tinoppa, na ditoruni langit, au Paulus, gabi parhalado ni ima sahatna, martua do akan tumangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amin. Taha tidak kon maha porsiaw tay, songon na hinatidak kon nirong atas sa porsiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugu na suatu dosan, na tumapalangit dohot tano.
Au persea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siap tod di perbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tubanuatoru dung ditanam, na mula mangulu dari patuluhon, na manai tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargugu na suhatu dosani, disima ibana tolak sugutu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au persea di tod di perbadia, kalau adon dia hatopannya Kristen akan agadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai nama dok, mulak mangulu sugut daging dihalak mang mate, dohot dihanguluan. Amin. Damai ni debata na sumurong siyan salut na roha, ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Terpuk jamita di pesta pedoahon Pentakosta, ima
mana tersurat di Psalmen 104 ayat 24 sampai 35. Pakkaholongion di jadi-jadian ni debata. Tungnalan situ tuduk akka jadi-jadiamu ale Jehovah saluh nai di paulihom marhite-hite hapistaran tunggok jadi-jadiamu do tanoon. Tole lauti na balga jalana labas di sido rumamang akka gulok-gulok na sohabilangan binatang akka na mekmet rapdot akka na balga. Di sido mardalan akka parau tole buaya na jida di homu asa marmiam-miam di si. Saluhut na sida mangaranap tuho asa lehonomu si panganon nasida di tikinabi. Molo dileko di nasida di coputi nasida molo di patedeko tangamu butongan nasida di nadengkani. Molo di tabunoko bohim holsoam manasida di tet homa osa nasida moding manasida jala mulak nasida tu orbuk nasida ya. Molo di tongso tordim tartopa manasida jala di baru hodo rupa ni tanon. Serori sengleleng nama hamuliau ni Jehovah marlas ni roha ma Jehovah mida akka jadi-jadian nai. Molo ibana mamerek tanon jadi humut talma di jama akka doluk jadi martimus ma. Edde honokuma Jehovah saleng ninguluku upalu parhinaloan maahu upuji dewataku salilengadong dope au. Sai di halaman rohana manian pikiraku yang guau saya marlas ni roha doahu mida Jehovah. Sai siap manian akka perdosa syetanon jala unang adong be akka perjahat. Puji ma Jehovah ale todiku. Haleluya. Honima sahana. Di hitaka dongan saha persiaon luar biasa do waso ni todi ni dewata nama nopa dicipta dengan kuasa roh Allah. Dong nido jolma pe ditopa dewata setano mulai diubus sama hosa hanguluan. Roh Allah yang membuat manusia itu hidup. Tungi ditopa ma kanadong di pertibion asa dong kebutuhan kajolmai. Jadi manusia tergantung kepada alam. Manusia tidak bisa hidup tanpa alam. Tetapi alam bisa hidup tanpa manusia. Itu teh. Mula sarong pejolma mangulu do horboi do singai. Ale mula sarong hau dang boy mangulu jolma. Ai do manglen oksigen. Ido menyerap CO2 racun. Ale mula sarong jolma mangulu do nang paha-pahana. Ale mula sok paha-pahana dang boy mangulu jolma bahalangon nanti. Berarti lebih kuat alam itu sebenarnya dari manusia. Manusia itu sangat lemah, sangat tergantung kepada alam. Sangat tergantung kepada air. Alai semena-mena do jolma ikan membunuh hewan, menebang pohon, padahal dia bergantung kepada tu hawi do jolma alai buido penebangan liar. Ya do seterutung mar motor mar mobil satu si bulga wakadong apa dita udah kurang tekongannya teh olah tekongan turun tapi mirrong ibe imobili dia dong do akapacur alami alam dotong di pinggir deleni bagalanga pusing tekongan mari di beres kadang perdi tau mari di
sah usi bolga merkapal maham itu pulonias ido pe bereng aka lumbe-lumbei saya ikuti lo kapal ibu urus itu tojol mai do itu kami do ikan lumbe-lumbei budi pengalaman perjalanan iba pulonias behebat diciptaan ni Tuhanon kani dok rakil laut dua kadeke kena wilga ke ikan paus baru sasibulga pengaya berkapal itu Surabaya diwui mani bereng kedahsyatan ciptaan Tuhani luar biasa do patok dia baik kapal lebat jol main naroha molotiki mobil iba sia terutuk tu sibulga mirdong anggoi lauti tenang nama dangarong be tekongan naroha ka ape arong do ombak ke-13 lau menuju Nias bener nasa belga-belga ni jebu ombak ibuti airana masuk nama aiki masuk do ni kon lauti tu kapal i aliang golak niasi dang mebuk do ba saya nok do lai marukor apa iba ngapusi dicipta Tuhan dipelihara dilindungi jela sudi dengan ditopare bata akana guluk-guluk nina kana gelek satu nebelga makhluk ditoppa mose Venus Saturnus Uranus Mars Pluto matanyari ang binoto be dauni portibio tu matanyari ti kecepatan cahaya namanya etongonika mulu sarong matanyari jolma rang bui mangulu ale mulu sarong jolma matanyari tong do matanyari alanida perpesal menon sangat kagum sujud hormat kepada Allah kepada Tuhan marhite akka jadi-jadian nai mulu si Paulus kagum marhite akka asini rohani debata pemasmur manang perpesan menon kagum dengan kuasa roh Allah yang mencipta jagat raya ini. Jadi hari ini di Cina tingkat polusi sangat tinggi di Cina. Jadi dijual oksigen hanya tabung, soal tabung ni minuman kalengi. Semua dijual soal di Alfamart beli oksigen ala tingkat polusi sangat tinggi. Hanya dipakai 15 menit sudah habis satu tabung, satu kaleng oksigen. Tapi itu orang main 100.000. Ala tingkat polusi di Cina sangat tinggi. Bah, 300 juta penani dipakaion naroh ka. Jadi mula polusi tahun wajib di taman hori. Oksigen 100.000 hola sa kaleng tageleng. Itu maksud ni perpesan menon ikut sujud kita memuji Tuhan, menyembah Tuhan karena luar biasa berkatnya memberikan alam kepada manusia. Padahal alam itu tanpa manusia juga bisa berjalan. Alam itu bisa hidup tanpa manusia. Binatang-binatang juga bisa hidup tanpa manusia. Tapi manusia tidak bisa hidup tanpa alam, tanpa binatang-binatang dan tumbuh-tumbuhan. Odo kesadaran nanaing pinasahat ni perpesal menon beta cintai ma alam. Hidup apa ngupilak kita habis jam itu tu kehidupan ciptaan kan KPKC keadilan dan kehidupan ciptaan. Alam memang semua gereja kita HKBP harus punya dana untuk melestarikan manuani hau langsung program pusat dika go program di distrik ada ku KPKC ka program pusat menanam 1 juta pohon misalnya manang dari Hubang manang dari Toba tersong itu programnya lah alam memang ikut lestari do alamon ikut jaga do kota pelihara do asabuhi ta mengulu sagajang umur ta songon
akka jolma na tinggal di kaki pegunungan Himalaya, gajang-gajang umurna ala memang tiap hari dolahi tu gunung. Isido polak nga, turun jalan berdalapat, ulung berdalapat sampai 5 jam, 6 jam, turun, naik gunung, turun gunung. Beisido no gajang-gajang umur jolma sampai 120 tahun. Ala memang bergerak terus, jalan menghirup udara segar. Ada di hita akadonga sapur siaon masih bagak do buka detail 500 ona pulsia ode bata tung lowang dorohaku malo hubereng nati no pami. Saya kagum heran hatiku kagum melihat ciptaanmu malo hubereng nati no pami. Bila kulihat ciptaanmu gunung, laut, danau, jurang, semua lembah, saluh bintang naurokoni Saturnus, Venus, Uranus, matahari hilap doh ronggur maka tidak kon hasangapun mi. Ima kesaksian ni alam kepada Allah yang luar biasa pencipta. Pertanyaannya, bahasa jolma dang boy bepasang apa debata. Dang jatuh si jolma yang menyembah Tuhan kah? Dang boto seolah diri ni pasangap bahkan menghancurkan bumi, eksploitasi yang berlebihan. Dang mai biar ibana tu debata. Dang mai biar ibana tu Tuhan. Ima hauton dok keterbatasan ni jolmai sopit ni pikiran nai gabe menegai portibion apa dang boy mangulu jolma tanpa dunia gak bisa. Buktinya coba tu Mars kat subuh so tolak nah arong aek di ladang diadaran doh tobak marede pidong tung masai sonang pusuni dolok sungai doh rura mamari tahun sangat ni Tuhan mi anggoro raon atak kasih pahai raon nate mulu lai betu pahai bulu binerang rurai mulu lai betu arwaran penyeberangan ni inaluman si gura-gura bese sendiri benajur lintas ada ile beti pakai lau mulak tu Porsea ini hibe meruraon angko pala do medebu mobili ko gebe marobo do tor bisima benar ni pandang ma ciptaan Tuhan ini luar biasa do ciptaan Tuhan luar biasa. Heran manusia itu harus heran merhite na heran na kagum tubuh maroha untuk merawat, menjaga, melestarikan tabba maroha sujud kagum kepada Allah pencipta karena semua itu diciptakan dengan roh Allah. Songoni do nang jolmaon au marsai pe kesehat betok sepele di pamatangon umpi pe we dokteri ai pige ora sarak ni jolmanku olah diotakon 10 juta enggak turun dari tulang punggung ke pinggang ini hampir 300.000 sarap jinong putus do sarap po sa dang bui mardalan beiro so jaga otot kesehatan sudah digerakkan sarap mata, telinga, tangan, kaki, semua saraf yang menggerak. Begitu sempurnanya diciptakan Tuhan, sampai hal yang terkecil yang disebut atom, mana neutron, proton, semua itu terkendali sesuai dengan peredarannya. Di topa Tuhan ini nang matanya hari, bulan, bintang, sudah merdalan sesuai dengan pengaturan kuasa Tuhan. Ala raksa pikiran ni jolma tu si barang ya tu si dang boy memang pikiran ni jolma. Ini para pesan mengajak kita maka holongi akka jadi ni Tuhan ini. Maka holongi daripada menegai maka holongi melujui menjaga merawat. Omar renungan singkat di Pentakosta Padohono nangge ma marhiti terpukul tutu lam tatada kelemahata keterbatasan.
Amin. Hortang yang mahita. Oleh hati eli Tuhan disungkuli horo kami itu luar biasa jadi-jadiamu di Portibio di topaho sudi narong di Portibio. Songoni nang kami di topahoro masai rumit. Ada yang butuh kami menjaga diri kami do menjaga harmonisasi ini diri nami kajolma do Portibion ala disungguli horo kami asalam manat kami manang siket kami jaka natinopami jala bui upasang apami kuarmu upuji hai maholi Tuhan na manopahami do sudi narong di Portibion di bagasan Yesus Kristus. Amin. Mari deta. Tatanya kemapelata. Ale de bata amanami na di Benua Gijang. Horo haroroan ni saluhut sile oleh na denggan do nasa ulibasa na malutus. Upasatami masih na nilhon mi Tuhan pilihan nami tuho. Sajalo mai gabi wap na khusus di jolom. Asupasu me jala ramoti asa parhasya kami pilihan on. Pati bulon harajau muri tonga tongani huriam do di Portibio. Buhay marohanami marhite hite todim. Asalam tadahami gorang ni si lehon mi Tuhami. Asalam gergir hai mantok maliati tuho marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Benua Gijang, saya pinar badia maguarmu, saya Roma harajaonmu, saya saat malam meniruham di Benua Tongon son na di Benua Gijang, dan matuhami silarion hanguluan siapari, saya sama dosanami song panesanami di dosani dengan nomor dosa Tuhami, mena kami tugio tu pangujunan, palua mahami sian pangago. I hold on.
pasu-pasu jali ramoti Tuhan Debatama ho, disodakon Tuhan Debatama bohina tuho jala sima rohana midaho, didopakon Tuhan Debatama bohina tuho jala di pasarun madamena tutodim. Amen. Shalom.